Nation gori de íba, añára Rohingya rights, añára Rohingyar uin, añára Rohingyattú decót zagói faribo, yes, that's true. Kintu social development ó hín ó añárattú gori za foribo. Há. Añára Rohingyattú zagói faribo, hín ó añárattú gori za foribo. 9 bosóror mazé beci goijjé. Añára ARU hísabe, aró de asé, añára de asé RCUK loi miliyóre, há, zibá education uggwá intó sair, alhamdulillah, íba kamiyab óibo de dahá zar. Há, aijjó sair hoódde, 9 bosóror mazé kiyal goijjó. Ukraine loi adde mili, añára uggwá education intó sair, íba loi añára beggúne mili, beci kamiyab óibo sair héen gorédde. Yá 9 bosór giyé né, aiyédde 9 bosór uddú aiyé fán. Dunú 9 bosór milailé 18 bosór, fúnniya. Yá baade yó, oinno zagattú yó endilla loiyóre. Yar bútore añára de asté kemot geilam, Triple RC loi hotá hoiyóre tará approval ó faiyí. Há. Toi, yar bútore school ó keda añára de asté, preliminary hísabe gosái diyé. School ó kar gosái diyé hoódde. Híndi kessú, undi kessú fattó, hín hái farer uwa. Education or dek beci maredde. Ar añára zibá naki education system, inshallah, aní faijjum híba loiyóre. Accá, aní faribo. Kemor maze zibá naki education taráttu uggwá asé, hín loi miliyóre. Há. Naiya curriculum ibá, zibá naki accredited óibo, híba loi to kengori gori faijjum, in the social development, in the asé beca beci uggwá society development or maze, beca zoruri jinis, as political rights. In etekkal gori bola time na badi, international community r maze ham goitte goitte. Buijjó né bái ain? Iskulor babote, elom forabar babote 9 bosór giyé goi, Ukraine loi udda mili, education or babote iskul ekkán liye buli hoór. Hín zasé, monti development goríbolla zasé, ítarar loi mili, añárattú beca beci kucíc gorí zaiyum buli hoódde hotá. Iín etekkal international mazé ham goitté goitté, komolla ham goitté goitté, horai no fare de. Iya, foila cúrur lóti hoiyé de ki, koumor zomin, koumor mili ziyán kinara asé, ítarattú yían mazé ham gorá foribó hoódde hotá yían. Duáñr bol bana foribó, híya gua hoilé hotá lain. Híya education school beggín Ukraine loi udda mili, zodi beggín bana foré de óile 9 bosór giyé goi, aró 9 bosór monti Allah zane. Tóile koumor gór horé, meri horé, zobin horé, siyasot goré, yían honó fatta sára yá. Tó fúañti fúañti ibá na ar internationally ze ítarar social development asé, kemor maze hodún social development asé de asé. Hín asté hodún kemor maze zimma asé de manúic asé. Ar fúañti fúañti education or maze, ar tó din Islami education hodún forattá asé. Endilla uggwá block nai de, diyan tinnan sairgan madrasa nai de. Madrasa hín ottú asé quality hondilla niyoler. Naki hín héçe zin naki fonna ka fora, bana mukiyazi foriyóre górot aiyóre mukiyazi gorédde. Te hín ottú foriyóre zin hodún manúic tó critical thinking ókkol asé, manúcor oinno dhoilla gorí zane, hín gorí zane né, naki mukiyazi gorér, mukiyazi gorí forer din ki fonna bana Urdu ga, Urdu no hono, añárattú Urdu kela lager, Urdu zagar maze añárattú zibá Quranic language asé, asté asté Arobi asé, hín asé. Te tui ki hoili de? Urdur mesala ainno suwa. Yían word háre maijjé yían mui no hoi farom. Tor bútore Kuran fora de nai. Tor mammaye de tore Kuran fora de no cíke. Kiyólla hoó faro né? Kuranor lofzo tákite tor bútore Kuranor lofzo honek zedún video lamaiyo, zedún video mazé honokkán Kuranor lofzor ekkán sura foijjonto nai. Allah subhanahu wa taala tor ma babe tore Kuranor lofzor mazé honodin tore foóñsai no fare. Te Kuranor lofzo no tákile tui Urdur elomor hakikot ki buzibi? Tui Urdur elomor nizor koumore foraibo hote zinis yíanor mazé, hotar maana uddá no óre, tui Urdur elomor cíkar de yían kengori hoibi? Allar rahamote añárattú Kuran fora asé, zattí báiyain beggúnottú Kuran fora asé. Ítattú Urdu elóm cíkete beci asan. Social media to, górot to, iskulot to beci asan. Tóile Ruáingga zati hoódde íballa buli sirif Urdu elóm no. Hár elóm zorurot. Elóm hoódde íba honíkkalla mana nai. Ze Urdu language añára cíkki, ze Urdu elóm añára cíkki, Urdu elóm íbaye Ingilícot to bái farir, Urdu zobanot to lekí duniyare buzái farer musolmanore. Ar duniyaye Urdu elóm íbare Ingilícot to bái farer, Arobit to bái farer. Asan. Tóile tui ki buijjós? Tui Urdu elómor dek mailli. Añárattú Urdu elóm fora no foribó, engori tui ki elóm foraibálla diyódde iskul? Há? Manúic kúni goré de elóm, juta hotá hoó de elóm, bodmaici goré de elóm. Híyan kiyólla no hoilí? Híyan kiyólla no hoilí? Tui híyan hoóar foittó de no né? Nizor Urdu elóme nize koume cíki no faille, nize zeddúr cíkki, héddur nizor koumolla zeddúr gorí farir, eddúr alhamdulillah kafi. Tuñí Urdu elóm cíkko, tuñí Urdu elóm faibar yíanoré tuñí lekí baade, tuñí beggíla tonsilin goró. Dok cok foñsor goi. Keliyar foñsor goi. Tui íba elóm no niki? Tóile tor maye tore tola híyanottú biyai de zaga honnán? Amerikanor zaga no hono? Yá tor ma tolattú de zaga no to? Tor mar bútottu de zaga no to? Tor bar siñoror fanittú de zaga no to? Te tui corom nai hotá yían hoite? Urdu elómor nam dóitte? Tor bafe de, tor maye de, tore de Urdu elómor kinare loi zabai no fare. Tóile tui Amerikan zaiya de Inglis elóm buijjé de yíanor hotá kiyá nibo? Mui fusárlam de tore. Tor maye cíkai de né, naki tor bafe cíkai de? Tui Amerikan dai goi to, refugee boni, dúkasi boni. Te tor hotá de, tor sóic de, tor elóm refugee no ni? Tui kemot asé de, tui bor, bor refugee tui. Ono no tui hoi faribi. Tui amotte elómor zodi insán hoó de íbattú hár elómor zorurot. Elómore téka di honóki no fare. Muwang homodde no, nizor koumore Urdu elóm cíkaibálla homodde no. Zetará cíki faijjé Urdu elóm, zetará lekí zane, híba Kuranor elóm, híba Kuranor táinne de. Tui Kuranor nam dile, tui Kuranor órof uddá no sinos, uttor dóin uddá no sinos. Tor ma bafe tore modorasar mazé Kuranor lofzó uddá no cíka. Híya baade. Urdu elóm hoó de yían eddúr zinis ze Urdu elóme Rohingya koumore ojutor mazé aní farer, Rohingya koumore sóicor mazé, bálar mazé aní farer, Kuranor táinne de elóm de etolla. Tor ma bafe tore duniyar mazé Inglis fonná foredde íbar zasé, tore tor ma bafe íbare foittó hoiyé de né? Tui Inglis elóm foijjé de íba zasé, añárattú añárar koumolla zorurot nai, héen goille keén óibo? Golot no óibo yá? Kiyólla? Inglis fonná laibo, Bormis fonná laibo, Kuranor fonná laibo, Urdu elóm laibo. Insán hoó de íballa elóm beggí zorurot. Añára sóic de yían beggí zoruri. Honó elóm insánolla golot nai. Tui ziyán cíko, yían cíko. Nizottú zettór mazé uggúa zatittú elóm nai, toi ziyán elóm cíka gorér yían, elóm yían loi ate nizor zatilla ham goró. Toi tui Inglis fori ate elóm yíanolla koumolla ki ham goijjós, zero point maijjós, Rohingya koumore furai diyós, Rohingya koumore kúni goijjós. Toi tor Inglis elóm mazé yían faiyé diri, añára foijjí de Urdu elóm mazé asé, koumolla bálai goijjí, bálai gorí leikki, hókkan zahér goijjí, jasutore zasé dehái di, tarfore forulare zasé forico di, tarfore Rohingya koumore zasé ziyán hoó fare yían zasé cíkaiyi, social media mazé leikki, duniyare zanaiyi, gura musolman decore zanaiyi, híinore tonsilin gorí abar satellite gorer. Te yían to Allar Kuranor elóm. Tóile fúno aró. Te implement gora foribo, zin niki foille Kuran Córifore buzibo, zin niki buzile aró daste añárar din Islamor maze develop óibo. Há. To hín asé, hín. Tóile dine Islam hoó de yían sinó né tui, dine Islamor lofzó hoó. Híyan ó hoité sá na, dine Islam hoó de zinis yíanor maze lofzó hoó. Din Islam. Híyanor lofzó hoó. Híyan kiyólla fori hoó no deháili? Zobane hoóde dine Islam furai zargói de. Tor bútore de dine Islam nai. Walla billa dine Islam nai tor bútore, tor bútore beggín munafek. Ókkol de asté añárattú kucíc gora foribo social development or maze. Arekká jinis asé de, hás gorí kemp or maze añárar maincé de asté ulama ekram ókkolore beci mane, tarare beci izzot gore, tarar hotare fune. Ehón zettur hísabe dehá za, zettur hísabe funa giyé, kemp or maze prai 5-6 házar manúic din Islamottú zaigói ar oinno dormor maze giyói de bóle, endilla funa giyé, endilla dehá za. Hínolla buli de asté, onorattú zin niki din Islamor maze rastar maze asé, onorar zimma hín. Híndilla jinis hínore giyói de hínore amto wafes ano nizor dormor maze. Guccá deháiyore, emotion loiyore, loudspeaker or maze guzori guzori waz hoiyore, aní no fare. Hínolla dawani ola foribó, hínore góre góre za foribó. Norom corom gorí buzá foribó. Hín gorí daste hín dawa hín gorá foribó, hín daste íba social development, hín daste onoráttu zin kemot asó, hítarar onorar zimma hín. Hítarar zimma no, tuáñrar ham gorá faltu, tuáñrar sóic faltu, tuáñrar development faltu, tuáñrar elóm faltu. Buijjó né? Tuáñrar juta munafek ói giyé de tolla, koum ín hékile híndilla héri giyé de. Buijjó né? Híyan clear gorí kiyólla no gorór, híyan clear gorí de na. Baade arekkán asé ehón jinis, zin niki human trafficking, manúic ókkol bút loi Malaysia zargói, uikká zargói, tufi zargói. Hín ódde hín oinno koumoré zaiyóre blame gorón. Hín daste secondary. Kintu añáráttu ehón hás gorí youth ókkol kemor maze tuáñráttu education diya foribó, maincóre zaga zaga zaiyóre hotá hoó foribó, buzá foribó. Endilla hín no goríballa, risk hín no loiballa. Gazar hín dahá foribó, endilla bom marer de éçe no zagói ítara. Añáráttu kiyólla éçe kemot táiyore engori zagói forer, bicí saza de kemottu. Hínor maze daste añára Borma koumoré, Mog koumoré blame gorí ar hono giya nai, faida nai. Hín daste añáráttu nizoré nizorttu blame gorá foribó, añára gorí no zani de tolla. Tolla bóli hín tinore daste añáráttu bekkúnore saá foribó. Saiyóre zibá niki political uggwá platform aiccé kemor maze. Beca beci cúkuriya añáttu hoóir. Interim government ore fúañti fúañti interim government ibá de ar 2-3 mac baade zaibo election óile. Ar noiya uggwá government uggwá aibo, political government. Híba loiyóre modot todot de platform ibá loi añára keéngorí ham gorí faijjum. Híba maze Hono rasta de nai ar. Keéngorí ham goríbi? Ibá de 2-3 mac baade zaibo, government bonibo. Híyar maze buzibi. Keéngorí ham goríbi de yían. Mui yían bái no hoi. Híyar buzi faribi, koumor uore halot ki óibo, tui keéngorí ham goríbi de yían. Buijjó né? Tui horé zaibi goi, tor development ki táibo de yían. Tor sóic ki óibo de yían. Tui hédin ki bonibi de yían, hédin hoi faribi. Mere no hoi mota yían. Daste añáráttu engagement táka foribó. Ibár maze añára international diaspora asé, taráttu bóli ar engagement táka foribó. Fúañti fúañti iín zari raká foribó. Te etolla bóli añáráttu, añárar political landscape, zibá Rohingya political landscape, age hodún durottu táiyore añára hoitam de, hoitam de, hínottú aró ehón añáráttu zibá niki kemor maze uggwá ehón gorí aiccé, híbar maze zaiyore añáráttu tarar fúañti ham gorí ar ítarare modot gorí ton. Beggín goró. Yían daste ebe ehón beggín gor, kemor maze ki goríbar asé de beggín gor. Politically motivate gorí ar añáráttu tarar fúañti ham gorón. Yían daste ehón beci sammela bóli ekkán beci zoruri jinis. Incállah añára híyan aró gorí faijjum bóli acá gorír. Incállah goijjum. Internationally ó za kessú niki modot ana forer añárar hás gorí ei platform ottu. Híyan oinno hotá yó hoiyé. Mui yó daste sofor ottu aiccám de beci deri no. Yaki Saudi Foreign Ministry maze to Fulesur maze access diye abar Saudi Foreign Ministry maze to in hoiye Saudi Arab or Foreign Ministry maze, OIC maze hoiye, tara yó to di bare daste modot gorí zaibo buli, ziba niki platform kemor maze uri aiye riba. Híbar structure iba doro raká foredde, ar hítarattu tara takot óiballa buli, tarattu tuáñr bol óiballa buli, keng gora fore, hítarattu zana fore, hítarattu beggín gor. Toi acá gorí onora buijjó buli. Ok. Toi accá, eddúr rakó. Eddúr rak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Fúnna gongori bái, en, ete hotá hoiya hoiye. Mui arekkán hotá feli giyóm boi, itattú sual goró de ki, ite AAR de ULP. Ite AAR de ULP, kengori strong óiye hoddé hotá yián, bore hotá yián nam dóri kiyólla tuli ainné. Mui kemor mazé asé de alem ulama ókkolore beggúnore. Yián organize goron de ki, yián hoin de ki, guru suda ite, ere bútore ekkán hotá hoiye de ki, kemor mazé ziba platform ainné, ziba platform banaiye, híbar uore ite ham gori zaibo en hoddé. Híin suic de hoikká hoibare tuáñra. Ótene mitar furan video fúnaiyum, yá baade yó. Gura koum tiyare hom de mui in tuli dóron de mui in. Kiyal goijjó no? Tóile ite hoódde ki? Adde ULP, itara strong kengori óiye, hínte añárattú sika foribo en hoódde. Hotá yían ere bútore asé. Mui yíanor babote hotá no hom fili agim de tola yá hoóde hamodde. Ite hoódde. To totti adde ULP nam kiyá dóra foilló? Ki tor ma dina tonzim, ki tor baba dina tonzim? E adde ULP strong kengori óiye, tui yían kiyólla hoili? ULP adde strong óiye de yíanor ehónor hóbor totti zana asé né? Totti buzá asé né? Nizottú uggúa tonzim asé, nizor uggúa hákiki tonzim asé, zibáye maramari gorer híbare strong hondin hoili? Hétolla tor bafe tor mare zonom dibar cómot de tor gar faní thík nai. Buijjó né? Kiyólla mane tui hotá hoódde inor modde na zobin asé, na azadi asé, na koumiyoti asé, na Kuranor hákikot asé, na mujahid asé, na kiccú asé. Sór bosór dahait, sur, forula, buniyade hotá hoós. Ótene adde ULP strong kengori óiye de hínte añárattú sika foribo hoódde zinis yían ki tui siyasotor modde elóm in foijjós de né? Naki tor babe sikaiye de? Naki tor maye sikaiye de? Gura kem tiyare hoódde hotá amar. Tuáñra duniyat naci zaiba goi, mar hotá in yían gom gori fúno lasor modde. Walla billa tilla gori modde la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gori modde mottú hóbor durut zana asé de. Memar modde ziba ehón bút aiccé, bút goribar kinare foóñsce gai. Híbar modde Memar torofottú engori leki request goronor baade yó Memar torofottú Rohingyar babote, añárar zatir babote, añárar kemor babote, añárar koumiyotir babote honó ekkán hotá aijjó ekkán solution niyalai no fare. E házaror uore video lamai. Niyalai adde zomut aiyé. Buijjó né? MR TV ttú adde, 97 TV ttú, NCN TV ttú. Ótani begi Memar TV ókkol. Hítara lobi ta ottí, tóile Miyawalai torofottú, Zomu torofottú. Ekkán uddá kemor babote adde, Rohingyar babote mui honó ekkán solution aijjó lobbó tara niyalai no fare. Kúb baipom. Toi itarar bútore plan hóraf. Itara sob somoi tarar bútore siro igite tolain fati asé de, inore silong gori baade añárar uore ódor dabba anit fare. Mui yián tuáñrare zanai domor clear gori. Hér bútore añárattú ham goródde hoódde manúic in, baárar manúic inore beggúnore pay gori felibo. Yatto ki, NUG uda pay. Sóbti sang gori felibo. Itarar plan hóraf. Tóile añárar koumore gosibo de kessú koum, hédin na international community ókkole IMS asé, kessú hotá tuli anile ér bútore Rohingyar nam dóri kessú hotá hoiye, icára gori, híyanor mazé zade social media mazé bozene bodila báippe. Tóile híyan bóut baade itar faisala óibo de, ar kessú koum asé, ribo de kemote sarang di di ingolaibo. Tóile mui ottí hóbor asé de keén goille mui buzibar modde, ribo de kemor mazé manúic tin sair dila gori felibo. In no faraiyó hotá. Refugee kemor mazé manúic tin sair dila gorí felibo. Onora duk faiba. Onora duk faiba. Hér bútore tarlai zodi duniyaye kessú no goríbo tuáñralla. Genocide case su goijjé de. Kella hobar no yián? Sina Arkanor doulotor mazé át di di yiánor mazé ehónor hókumot, Amerikar hókumot, Donald Trumpor hókumot. Hoi faro no onora? Donald Trumpor hókumot zetokkal táko, etokkalor mazé tuáñra Rohingya koumor, Myanmar torofottú Rohingya koumolla hono ekkán suc no aníbo. Kella hobar no? Sinaye Donald Trumpore eddala di buijja gorí felibo. Ehón sóna tuáñra. E Donald Trumpe Rohingyar mabalare tarik gunni aijje de. In añára hoi fari bái. Yar agottú hókumot goijjíl de, yá goijjé. Ótone, Sinattú bái en Arkanottú edún doulot urer. Gura ek mace doulot Donald Trumpore de felaile ar bengí Sinaye hái fare. Hon goros foijjé Rohingyar babote matibálla. Onora só, aró Musolman óiye, Islam óiye, Amerikane nizor Rohingya koumor hókkanore, azadiganore, solutionanore, hono respect duniyar mazé goró fangori no gorí gunni aijje de darit. Kella? Amerikane Donald Trump hoódde íte foicá hoinna. Ítare Sinaye foicá dile mote íte añárar koumore gunni aijje. Darit gunni aijje de. Hétolla solution yián no aibo. Totally no aibo. Ekkán sit asé nizor koumor tagot. Ato ene memane hókumote, hókumot bani mottor, añárar koumor uore fáisala ki aner, añárattú saá foredde yián. Hono duniyai, hono international community kiccú nai. Buijjó né, British Fitish no matibo Americanor uottí. Americanor loille asé to British mate de. Hoi faro na onora? Hín buzá foribo onorattú. British Fitish no mate. Mogor añárar hókor raitor gujja óilde British. Tene aziya hé Britice abas uddá kúli no fare. Te hín American tiya fore de tolla. Tóile Americanor zinis rosid yián dóri raikké, Americanor bútore Donald Trumpor bútore zodi endilla dolot sine gola de dóile tuñí yián dekkún na, halot yián sóge dahá zaba. Hétolla Donald Trump tákite añárar hók, añárar solution tutulo no niyolibo, kiccú no niyolibo be. Tóile Donald Trump zodi zaige baade zodi ar uggwá hókumot aiye, híyattor mazé Joe Biden tákiteyo, Rohingya Palestinor koumore mailleyo Joe Biden tákiteyo zinis yián uri aito. Tóile, tóile zinis yián tutulo ói no faribo. Rohingya koumolla, kiyólla zinis yián complete mane hókumote hoi fare, biyón lainge Cinaye hoi fare. Donald Trumpor hókumot tákite añárar solution no aibo, ya tok eddur óibo, ziyán duniyar human right, IMF, international community, United Nations, inore beggúne deké man, añára decór bútore asé de koum inore attuatta di mani loiyi, tarfor zade dibo de kemoti zinis sarang di manúic inore gole ainnom, ar bas baki táke de koum ibare sahan na ar gori felibo. Buijjó né? In walla billa tilla gori modi dari sahan na ar gori felibo. Hé hodún manúic embassy de zide katola manúic asé. Hín hítarattú sarang asé. Ótoi né? Embassy de zodi sarang asé, embassy de zodi manúic giyói, yá baade asé, decór bútore manúic asé, decór bútore ítara asé, rait di, duniyare dahái, bulabazi, héng hoi, yá baade, kemoti kessú manúic golaibo. Golai bas baki asé de ítarare lotkai di, ekkuare feñs di, zobin hore, meri hore, guzori zindigi ba tái fariba de, hé híyot. Guzori fariba. Hono duniyaiye memane gori kessú no goribo. Zinis iba plan tara banai raikké. Tóile añára Rohingya Salvation Army mukabela gorer. Mane, tóile duniyar loi udda milai. Ótoi né Musolman decór udda matai. Rohingya Salvation Army udda loi. Zin decór bútore hók diya gorer. Ótoi né Rohingya dile dik fare. Hé hók diya gorer, hín udda mani loi. Ri udda kewunti manúic kessú sarang di hín ani. Milamisi gori, híbare udda mani loi fare. Hére ar hone ki, hone ledar, hone lendar, abas udda, sugu udda sai no fariba. Plan yián bana félaiye. Plan yián banai, e zin hodún kemor mazé hodún, alem ulama ókkolore mearas goromor, tuáñra sóic yiánor mazé zodi, decór bútore ziba ehón party asé, añárattú maramari goredde, híbare zodi kousa no goró, híbare zodi support no goró, tuáñrar hal beci bedeci óibo. Ar nojuwan ókkol asé, zedún nojuwan asé, edún nojuwan beggín zobinor bútore Rohingya Salvation Armyr bútore camil gorí dibolla, gura alem ulama ókkolore mettai tuáñ goromor, mui zasé request goromor tuáñrare, ham yián goró joldi. Kiyólla tuáñrar hók, tuáñrar meri, ze tarikor mazé tuáñrar asé, hodún sarang di ar hodún sarang no de, manúic inore sedi bedi goribo, buziba de ki, tuáñra lotka mazé, uggwá mazé ói zaiba goi, zindigi bar ribu di, zobin sára, meri sára, tat fore, dulai dulai. Ar tuáñrar uore zulum óibo, ar hókumot boni aibo Bangladecót. Manúic hodún loi giyé, tui erekala fajja gor, erekala mare, enga mair háiba, fira háiba, boddila mabala kúlibo. Ótoi in mosola in anibo de, hókumotor torofottí. Ótoi e kulor hókumoti anibo, o kulor hókumoti anibo. Hétolla nizor tugu asé de duwai bare, ulamaye keram ókkolore moi dibo de, kemot asé de tarare tai tuáñ gorer modde, yián arz gorer modde, joldi joldi tuáñra nojuwan zedún asé edúnore Kurane, hadise, zobinor mazé atiyar dóribolla, manúic in beggín zobinor bútore golai do. Tuáñra hono international community, hono duniyar mazé hoóde itara leader buli hoór, international mazé ham gorer buli hoór, inor hotá zodi dóro, la ilaha illallah, tuáñra zobin meri kessú no faiba. Mui yián clear zani buzi bade hoóde kessú no faiba. Buijjó né? 9 bosór óiye. 9 bosóror bútore Myanmar mazé ekkán bábi só de ki, ettór kanun uggwá tengori tara zaza ze tolain gorer hoóde, engune manúic maredde, 5-6 házar manúic mare, mari félaiye. Plane mari mari. Duniyai pura abas kúli ade niyas fili bazi de asé né? Kiyólla? Sinaye de Myanmar Myanmar Sinaye dala ókkol golai de. American ore, Donald Trump ore. Kiyólla matibo? Koum beggín belai mari félai lobda no matibo. Yá bade mari mari endilla te zasé decór koumore silum niye gorí adde hókumot banibálla. Ite yián kucíc gorédde, zete ma hókumot bani felibo, bóut faibo buli hoi, ekkore duniyare fúnai dibo. Tóile añárar mabela añár ekkán ekkán tuli anibo, decór bútore asé de ítarare goron mani hók dibo. Buijjó né? Tóile Mogore de ehón marera. Mog zodi no aiyé de óile Mogore maribo, ar Mog zodi cylinder ói de óile Mog de cylinder ói giyé goi ehón. Mog bec bec cylinder ói giyé goi, fos dai giyé goi, zobinore diya foijjé, merire diya foijjé. Yá tok mane lobi ókkole hoódde ki? Añí Mogor ziba appu asé, ULP appu asé, Mogor fati, inza tarate laina cai gore tarate dago goijje, ítara hoódde fati nai. Heng hoi complete or modde leker, cembar modde. Ítara cúru ói giyé goi. Ehón fara eri di manúic dagi goi, tara beci mojje, military beci tuca gorer, hé no horuwa. Clear ebbe tara hóbor itte tara nize baza gor. Até ne, Mog fura giyé heng gorédde. Atiyabe fati ókkol ar dar goi de heng gorédde. Até ne, hétolla hoódde sámodde, nizor tígor ziba fos asé, zobin meri nizor gór faibar to mone hoile, zin kemor modde olamaye keram asó, zin moulovi sáb ókkol asó, tuáñra sob somoi nojuwan ókkolore decór bútore gola dibálla, tuáñrar meri, tuáñrar tagot yián zodi estemal gorí no faro, tuáñralla meri, zobin, hók, azadi kiccú nai. Tin sair dilla gorí felibo. Himmottú hóbor asé de yián, mui hoito zamode tuáñrare. Hono Amerikane kessú no goribo, tuáñrare dure mariliyo, doli felailiyo, sesailiyo, honike no matibo. Ehón no dehón niya. Bana ekkán mesal dom. Sheikh Hasina gán so. Sheikh Hasina ye hoódde ki? Sheikh Hasina uggwá Prime Minister, mui tuáñrare mesal dom de. Sheikh Hasina uggwá Prime Minister. Ze Sheikh Hasina ye ettór uggwá Bangladecor Prime Minister íbar babor dec ónor baade yó híba ye ekkána gorí golot goijjé de so. Híbar zobin gán, híbar dec gán, híba uggwá minister ónor fore yó Indiyat dagi goi de. Ki boni giyé goi? Ettór uggwá Prime Minister goijjé de maiyafua Bangladecot, híba babor dec sádin goijjé de ekkán dec. Aziya zobin ade meri eri donor zoriya, híba ki ói giyé goi so ehón, Indiyat giyé. Héttor uggwá Prime Minister ham bon zodi uggwá maiyafua íba zodi amotor decót goli no fare, 9 bosór héng goddé ói tákile, tóile tuáñra hon manúic? Hétolla zobin meri eri di no fare. Buijjó né? Mui tuáñrare yián dahái dim de ekkána gorí. Ar tói né, héttor uggwá Sheikh Hasina India zai, híbare hoódde ki tui endilla hosúri goijjó, tui dagi goi kiyá meri eri di, tui ere ai, gol gai, Bangladeci matar. Tóile no ónor fore yó international community-r media ókkolor monti Indiyar mazé táki, ekkore zindigi íbar tolle cibis asé, zindigi íbar fáñcir hókum gorí félaiye, kanun mana félaiye íballa, ziyól de félaiye. Buijjó né? Zindigi íbar ekkore asé, ziyól de félaiye íbare. Fore táki Bangladecót kanun fas gorí duniyar loi mili, international community loi mili Indiyar mazé ziyól fúnai diye íba. Yá baade yó hoódde ki Indiyare tui íbare ere golai de. Íbattú aró tinnán sairgán asé case. Indiyaye foóñsai no de. Toi íba aiyér né, hétolla zobin hoódde yián endilla eri di no fare. Tóile báfo ekkán sádharon. Tuáñra e zobin eri diye, yián duniyattú hono solution niyalai no fare. Duniyaye honodin no de zobin endilla. Honodin zobin Allah no matibo. Tuáñr zobin tuáñttú luwa foribo, tuáñttú foricoy diya foribo. Tuáñttú tagot bana foribo. Tóile olamaye keram ókkolor hoódde mui zinis yián nizor koumore, nizor zatire tuáñr zobin asanor sáte faibálla muckil asé. Tuáñra bedir bili ói zaiba goi. Tuáñra fosore tagot di nojuwan ókkolore dawot di beggín golai do. Assalamu alaikum.